Bueno, aquí con otro, con otro caso en el cual vamos a ver, vamos a trabajar aquí ya, empezando a trabajar desde temprano, agarrando el fresco. Este es un Pontiac, este es un Pontiac, a ver, vamos a ver, este es un Pontiac G6, aquí está, un Pontiac G6, 6 cilindros. Eh, el detalle es de que el cliente dice que le vacía el depósito. Y sí, no trae nada de agua. Ay, está duro. No trae. Eso se puso duro. Ahí viene. Miren. No trae nada. Nada de agua. Nada de agua. Y pues aquí, miren. Miren cómo está el agua. Sí. Vamos a echarle aquí. Miren. Ahí está el que está no, vamos a ver, eh, pues, a ver, ya trae un poquito, se mira que ya trae un poquito, de agua, el aceite, y ayer, me lo trajeron, ya en la tarde me lo trajeron, y miren, ahorita que estoy viendo, voy a prender mi lámpara, la traigo en mi cabeza. Ahí está la tiradera, miren. Donde tira el agua. Y el cliente me estaba comentando que también le tira de ahí. A ver. Oh, sí. Miren. No, okay. Voy a apagar mi lámpara. Ahora sí se mira bien. Miren. Es de la cabeza. O no sé cómo le dicen, culata del motor, no sé. Pero es de ahí. Ahí está tirando. Ah, es por el empaque. Es por el empaque de la culata del motor. Y y sí, eh, ahorita que el- prendí tantito el carro, lo prendí tantito, pues el carro empezó a fallar y luego ya se emparejó. Pero ahí se mira donde está tirando el antifreeze ahí y sobre acá, sobre el otro lado. Muchas veces estos carros, estos carros, eh, tiran por el barco, o no sé cómo le llamen ustedes, por, por el barco que es el que va metido, así eh, en las dos cabezas. Entonces, pues aquí no va a haber otra más que
pues decirle al cliente que pues ahí eh, está tirando el antifreeze. Yo le había comentado que podría ser del barco, porque estos empaques a veces tiran ahí del barco, llevan unas liguitas en el barco, y esas ligas a veces se dañan, y empieza a pasar agua al aceite, pero aquí en estos casos no, ahí se mira donde está liqueando, y también yo creo que es por el barco, porque allá vemos dónde está el agua tirando, miren. Y bueno, también, ¿qué creen? Fíjese, mi robot que ¿se acuerdan de la herramienta que les dije que no, que me ayudaba bastante, por la cuestión de mi mano derecha? Y miren, se me dañó, y, y, y y la arreglé, según yo la arreglé. Este, por aquí tenía el que me falló. Bueno, se falló lo que es el botoncito que lleva aquí, pero también se me dañó ya el motor. Pues sí, ya, eh, 7 años, 7 años me aguantó. Pues yo digo que ya era justo a que pues descansara, y se dañó el motor. Entonces yo así la anduve trabajando, y hasta que dio la última, ya no funciona ahí. Y pues yo hice mi robot aquí, funcionó, me funcionó 2 semanas más, pero pues ya el motorcito, le daba golpecitos, así, así le daba golpecitos, y seguía funcionando, y así la traía. Pero bueno, ya dejó de trabajar. Lo único que me quedó la batería, y su conector está bueno. Pero ¿qué creen? Tiene como una semana que ya no la usé, porque ya no funcionó. Pero miren, que tengo aquí. Eh, este, si el cliente me dice que pues haga el trabajo, pues aquí está. No sé si ahí díganme en los comentarios, coméntenme, y y voy a hacer un video de pero sí se acuerdan de que el cabezote es más cortito, y no sé si por ahí en los videos dije que iba a comprar la que está más larga, y es esta. Esta tiene el cabezote más largo que esta, que esta, sí. Hoy es lunes, no, hoy es martes. Me llegó ayer en la tarde. Y le puse el trapo porque aquí viene la marca, y no me gusta anunciar marcas. Pero pues esta herramienta me costó ya con taxas $65. $65, y es de 16 voltios. Y pues en el otro video que haga, ya la voy a mostrar, ¿sí? Entonces, pues aquí está el robotito que hice. Se me dañó, y encargué otra. $65. Es China. Made in China, dice aquí. A ver, sí, Made in China. Todavía no la he sacado. Según ahí, según ahí, ah, pues es buena.
Y bueno, este, este es un pequeño video en el cual, qué es lo que pasa en estos motores. Igual, el 6 cilindros, este motor es 2006, el Pontiac G6 3.5. Igual no sé si se acuerdan en los motores, por ejemplo, eh, en el 3.1, en los motores viejitos, esos motores eran muy buenos en el Chevrolet, el 3.1. Y ¿cuál era el otro? El 2.8, que más o menos su esto hace cuenta era como que estaba así el motor. No sé, por ahí coméntenme. Y ahora pues cambió, cambió lo que es el múltiple de admisión. Y esos motores, de hecho estos motores también son muy buenos, porque eh, responden bien bonito. A mí siempre me han gustado este tipo de motores, este tipo de carros. Por ejemplo, en aquel tiempo estaba el Lumina, el Corsica, son los primeros carros que salieron. El Corsica, no sé, el Corsica, el Lumina, estaba el Lumina el Euro, el deportivo, el Pontia, el Grand Prix, el Gran Am. Ahí coméntenme, aquellos que tuvieron un carrito de esos, fueron los mejores carros de la Chevrolet. Y, pues hoy este motor ha salido bueno, yo le voy más a estos carritos. De hecho, yo tengo un carrito, un 2.0, 4 cilindros. Me gustan más los carritos viejitos que los nuevos. No sé, pero eh, me gusta más ese tipo de carros. Entonces, mi neón es 2001. Y eh, pues bueno, le voy a avisar al cliente, y pues si se hace el trabajo en este carro, ¿sí? Si se hace el trabajo aquí, este, voy a estrenar, voy a estrenar la herramienta. Y aún todavía no la voy a sacar. Este es un pequeño videito, en el cual, pues se me fue, se me fue mi robot, se le acabó la vida, 6 años. Y miren, ahora sí, como dicen por ahí, a dónde vino a parar su último suspiro. Entonces, bueno, coméntenme ahí, y síganme apoyando al canal. Y si se va a hacer este trabajo, eh, voy a hacer otro video. Va a ser la continuación de este carrito. Entonces, denme un like, suscríbanse, apóyenme, y todos vamos a aprender. Vamos a ir aprendiendo, y voy a tratar de hacer los videos lo más sencillo que se pueda para que ustedes lo puedan hacer en sus talleres, o en su casa, lo más sencillo que se pueda. Y pues no como algunos, que utilizan pues muchas herramientas. eh, eh, yo sí las tengo, sí las tengo, pero pues miren, ahí tengo mi bocina también. A ver, ahí está ya viejita, pero sigue funcionando mi bocina. Eh, este, y tengo todo mi equipo. Aquí está, mire, este es mi manómetro, para checar presión de gasolina. Todo lo tengo, y ahí voy a ir usando, las herramientas, y tener lo adecuado y lo indispensable. Y pues para no poner un osciloscopio, muchos no lo tienen, o no le saben. Yo tampoco no le sé mucho, pero pues ahí más o menos me defiendo. Pero para no ponerles eso, mejor lo hago más sencillo, más fácil. Y ya ustedes, pues
lo ven, ¿verdad? Entonces, pues, este es un pequeño video y espero les ayude. Y si se va a hacer el trabajo de eh, utilizo la herramienta, la que me acaba de llegar y ya van a verla. Entonces, denme like y apóyenme y suscríbanse. Nos vemos.